Langso mepi pen Langteng kacheleng atovar bill atangka kachepalongji aphan masapso klemchot ajok rat atum kesung nang. Nijang Karbi Anglong lakha phli Socheng constituency keparlo Langso mepi pen Langteng kacheleng atovar kaselampi kapatangpipedet pen ajok sanghan kachonamdun oso chibukrok ning rong asor kesung kachetong nang. Rongso rongbot sita kachedam kachevang joike nangji pura Karbi Anglong Autonomous Council atum Subhas Nero pu abangphu aphan tovar paselam ponji aphan arpu piponlo. Lapen sai sitame chengponlo. Bonta kepatangji kalisi bill aphan pura masapso kilometer isi anta ave black topping mate tovar ke-ik selam ponlo. Bill aphan masapso selampidet pen chiklo jonphli jonpho dolo kevangve mate kaselamle pusi adung arai arong asor pen nangpachinidun. Tovar kememedet pen ajok gari motor pusitame nangdun abang ave lapen nangdun chit sita anam keso puta hadak arong arat atum ningduk pen nangchethandun. Lasi tovar kapatang daprangji aphan pura kipudun ajakong kedo local MAC Headsing Rongphar alangli helo apotsi nangpupidunvek tha pusi rong asor pen local MAC Headsing Rongphar aphan kachiningri padopon. Tovar jongsi nangselampilo pulotangte local MAC Headsing Rongphar aphan ta choro parji. Jongsi nanglangpidun thekthe pulotangte choro sita choro nakpo puta rong asor atum pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Chiklo jonphli pho kreng aphrang pen bom bon alang ho. La bill aphan pune pine la-an ebeng bonai chot pen bonai ni pin lo ke. Kenali non sorkar aphan pila chiningridunji? Sorkar aphan he, nang bonai pi serak rak te puja la yo. Ante gari motor ta asap joi chet po pulo yo. No osomar pen chibu pro gari lahai ta nangdun edet titi lake yo. Dun ta dor so pik pik yo. Local MAC aphan pila chiningriji? Latum aphan he nang bonai pi serak rak te puja la yo, chiningri ke. Nang bonai pi daprang te gari motor ta joike po puja la yo. Non ason ane siksa karere lo puja lo. La ini ke chiklo jonphli pho bak dolo bo. Lahai. So tovar angtontang abang ke. Adi. Hala dak anang TR lo. Ama isopeng ton thu kok pen par TR thuthedet. Laso abang neli ta chin chun chedet lo. Te nangli non sorkar aphan pila chiningri? Sorkar aphan chiningri abang ke laso tovar abang petangvek nangpo puja abang lo. Netum ke helat kedo kedam ta. Non arlong thok roi pulote hala langdang leng along ason abang ke langkhat phurdet lo. Non netum gari tithi ta penang penung nangsun sisi. Lasi non nangpetangdet asonte pusi sorkar aphan abang chiningri lo. Local MAC aphan kosonsi chiningri? Local MAC aphan ta lason lo puji ke. Te un an pen alangli ta methang si tovar ta kevan lo. Pen lason tovar abang nangpetangdetji aphan abang si alangli aphan ta chiningri lo. Laso tovar kodak ansi kali lo? Laso tovar Langteng an pu ini ke. Ta Langteng an koson ni apa ni ta chela do de poching ni. Ta la netum ma. Sot teng lo ma dak an ta ma? Langteng an ta sot teng lo. Plaster pu dak an lo ye. Ko-an bak meter do ye plaster tang ma? Plaster tang meter isi bak si do ibu. Te koson ni ta la an ching ni. Nangli men ke? Neli men Babu Kro. Nangli rong ke? Langlong Dangkro rong. Chiningriji abang ke laso atovar le nangpamepi alo pulote choro paroi. Amat. Non abang ke nangpamepipedet lo. Anke ili abang ta kedo kedam ta siksa ikdak po jo. Headsing Rongphar aphan pilo puji nanglitum? Headsing Rongphar aphan puji ke. La tovar le nanglangpidun thek asonte choro pari. Si lahai la lang thekthe pulote choro ta choro nakpo. Le nangpamepi alo pulote keboi keduk kesung atum abang ta kedam abang ke hobitha upo. Salam le. Achiklo bai chindun ik-e neli ke pute tovar helat boi apot bojar dambom apot. Biskormo puja je, Biskormo puja aphrang pen lo bon dak laso kem along arleng ave. La cholo neli ke. Te nangli komat aphan non kachiningri laso tovar patang daprangji aphan? Neli kachiningridun ke arleng kethe atum aphan ikchot lo. MDC atum aphan jat aphan laso tovar nangpamepisen te nelitum ta pine bojar kedun. Masang haihui kachonamdun, han haihui le kachojordun sita kedam kevang. joichetpo pulo. Lapu-an chotlo neli ke. Mane lake kang la Miskormo puja nangle pu dokdok ane ke ingtonkoklo arokom. Laso pen ke vangvepinlo. Te nangli Nahoklo. Sorkar aphan pilo puji? Sorkar atum aphan abang ke lake chinidetlo, anta ta la poisa kecho atum ne kechokche, keklem atum ne kechokche lapu-an lo. Neli abang ke. Te local MAC aphan pilo choningri nangli? Kachinglong pha aphan. Kachoningri alamthe abang e chinidetlo ta asapso la local MDC atum abang, ladak Rupsing Rongphar abang nangrapchet ason nangmathachet asonte palamlo. MAC alangli Rupsing Rongphar aphansi nelitum rong arat abang ke choningrilo. Laso atovar amukha prapjin pen alangli kabor-idun a contractor punon, a company punon alanglisi puthot prapjin pen chepetang ponnon puke alangliphansi kaningje atovar ajakong rat pen nelitum alangliphansi chokhanlo, lasi alangliphansi nelitum choningrilo. Amukha Socheng MAC Rupsing Rongphar aphansi. Ningjethu nangkoklo ba ningjethu voiphelo. Lasi laso alokot along asap kaningjedun ajakong kedoji abang ke ilitum la local MAC amat pu pusitame thek-an abang halapu nathu pressure pithu pen pu amat to rong arat abang kar-i lahelo apot laso abang prapjin pen petang pinon pu pusita alangli pen pusita kaningjedunji apower ke alanglisi puthot ke-onglo, lasi alangliphansi kachoningri dun-iklo. Non dak abang te bokchelang, atovar abang ke up to halang tengan pen rak mati. Anke dak Tera arong pen parcher abang ta nelitum abang ke dak abang arleng purilo. Anke laso abang ta vecheng viri hur abang ke nelitum nathu abang kong kelong abang penang penung lethuong hur abang nangsunsedet. Lasi laso atovar jongsi prapjin pen nangpetang pilo pulote nelitum rong asor abang ta hubitha po pusi bang jo contractor punon, a thikadar punon, latum aphansi nelitum abang ke choningrilo. Si nelitum kachinidun ateng pulote ahoklo. Pothe apor atarik adet pu-an apor si kangton pu abang ke nelitum abang ning avedetlo rong arat pote he. Sitame labangso atovar kangton ko abang atarik apor abang chinidetlo seta nelitum rong arat achoningridun abang ke ahok department hoi pen nangrap tangdetlo apot pothe thek-an pen abang ke prapjin pen nangpechunpipo asonte nelitum rong arat abang ta kedo kedam hubitha po pusi nelitum la a contractor punon ba company punon halatum aphansi nelitum abang choningridun nangkoklo. Nijang Karbi Anglong Hamren pen Raikom Tisso report, North East Karbi Live.